sir. O na po Bombo Roger, mangrugi ka man ti makunko na ngamin crop no kwagi deti nga seasonen ta panagbubunubon by next week. Hindi nang meeting ak di Lunes nagisetak ti schedulings ti panagbunubon. Tapnon iti kas tagatang masurot di jay cropping calendar mi nga at nagtiniya. Kas tamot ken solusyonan di kiti hang panagkukumplik ti panaggino nga panagrap no ka Bombo Roger. Okay. So kadigiti sir, may natumot lang digiti ipay ti Agriculture Office. Digiti bini nga may ipay nga libre nga bini kadigiti panalon sir. So far kadeti tatabong Roger ket napintas tatay kunad nga lungpin ti maited ken deti Jack Lab 777 mayat met ti performance na idila scrapping ni Bombo Roger. So nga maiyan natop di jay maited tata iti DA. Bombo. Yes, sir. Okay. Sir, kadigitoy. So digiti paday nga manalo digiti especially sakopen nyo. Anat monitor yo sir? Tuloy da kadlata ti dating nga taltalunen da nga kalawa na or kisayan da apo Damber. Ti kuha na dito Bombo Roger ket nga ing dagap nangina ko na da antay mabalin nga talunan amin kunada ta dito kangina ti krodo ket nagkrodo ak Bombo Roger ket 155 17 liters lang tay pakaigatangan tante 3,000 nga kwarta tayo so nga idi ko nak idi nang mitiak ti Lunes Bombo Roger tay lang kaya yung matalunan agtalong kay latta ta makisapan laran tayo ta memet digiti nga pakisugalan tayo ta makita tayo nga da pagbanagan deti pagpanugan tayo kunak Bombo Roger ta amukan pa check nga deti projection deti na mo ti biyang Bombo Roger kat nanginan to siguro ti magatgatang nga produkto mita ti pongkong gabuna kat no saran ni Apo Presidente deti kung kunada nga emergency powers na Bombo Roger kat bareng maipaitot kada kami nga taltalon ti swerte ta bareng nanginginan to digiti magatgatang produkto mi kang runaan na iti pagay Bombo Roger ken halang kumakas sa Bombo Roger so nga tekang kanayon ko ibagbaga dapat ko mga mingkat nga talaga kat may subli di mandato nga ni NFA ket aglako iti palpalengkit intero nga pagilyan nga Pilipinas Bombo Roger. Wen nga ro iti epekto na since iti rice tarification law ket tahanen nga mapalipay aglako ni NFA kadigiti tiyandaan. Okay. So, kahit nasawen, adada nga may bagad digiti paday nga manalon nga handa nga talong kuman ngem gababayan deti panang lawlawag yung kadakwada or panang tariwa kas mangi dadaolo iti gonglo iti manalon malukoy yung lang ida sir. Uno mampay kanggina ti presyo especially ti fertilizer sa amot nga mabaling nga ron gagbuwala lakat pagay no hamong ikan ti fertilizer po De La Cruz. One Bombo Roger kas ko na de kas ko na kanya da inaloko pa talaga idang agtalon lat tatanuwas ga di yung talunan di kita taltalon nyo kuna dadamot nga awan ipaiyo nga kanan ti pamilya ken kang runaan na di kita matultulungan tayo nga agat-gatang lang ti bagas ket baka awan tot gatangan dang kunak Bombo Roger so nga tumulong tayo lat tata hanat tayo met bebente gobyerno kunak kanya da Bombo Roger ta bareng idadakil da digiti may ipaay nga ayuda kada kami nga manalon tapnon iti kastagat malaganan kami matlang agtalon kideto yung main crop Bombo Roger. Wait nga sir. Sir, speaking tayo da, iti biyang ti Department of Agriculture, iti sakopen nyo po, sakopen nyo nga lugar, especially iti Dumaya, adan, digiti ni paay kada kayon, nga tulong, especially iti assistance, mani iti Department of Agriculture, kandidat nga krisis, apo De La Cruz? So far Bombo Roger, tipe lang na ipaay kada kami kat diti abono, nga inted TDA, nga plan da PDJ, gaputa ka na nakwat mapapa ni J Inrek Bombo Roger ada DJ ited niya po presidente nga dito may ited iti manal amin sa manalon DJ Bombo Roger uno selected sa lang nga digiti kabababaan ti kabababaan nga estado pa nagbiag digiti talon may payan dan sa tikas assistance nga 2,300 Bombo Roger unta kamali. Okay. But kadeti nata sir no once nga han nga talon digiti paday nga manalon adakad mo ti plano dang alternatibo nga imula
Tano nga masayang, di kiti or mabakante, di kiti pagtatalunan, Apo de la Cruz. So parte alternatibo nga mapan panunot ko Bumburo Roger nga maikwa mabalin nga suitable kay dito yung rainy season lata Bumburo Roger ka detik kung kunata yung red corn isang ti mabalin no ka Bumburo Roger tan no matutudo ngamin kat hamot mabalin dete puro ta gesen. Okay. Okay. May isa, sir. Amok kada digiti rungaing tata, halang at idumaya, even iti yung mabagatan, iti produkto nga tabako. Han nga lingat, ti kalapes, iti biyang ti local government unit, adu digiti pa nga lukoy da kadigiti farmers nga agbulat ti tabako. Anat epekto na nata. Apo De La Cruz, nagbunga mo't lang, digiti karkarida, nagbunga mo't lang, iti presyo nga pangaragsakan, digiti nagbulat tabako, Apo De La Cruz. So nagweded na nga sa ladsod mong Bumburo Roger actually damot minulak nga tabako tatak pay naglako ta umay daalan kan itata ngem deti local government unit di ilinga ding ras Bumburo Roger napintas ti programa nga inpa iti mayorami ta di nagdunong kami ket mekkan kam amin ti sa gagaysa kam nga baka nung mas nga ay may nga baka nung may nga tonelada 1 tons kunada Bumburo Roger so DJ uray nababati presyo ti produkto mi nga tabako Bumburo Roger ket no once nga ipaito ni Mayorami DJ nagtutulagan mi idi assembly meeting mit San Marcelino nga may sa bakat kada individual farmer no makaproduce ti 1 tons depende pa kay DJ ma-produce na nga tonelada po Bumburo Roger at dalat na maipay kanya na nga pan nakabagi na di individual farmer nga maiyan nato kay DJ na parwar na nga kilo nga may dito nga may surrender iti munisipyo mi nga dingras ket no deti presyo na Bumburo Roger tatakat talaga sayok mo kami amom detek sakit nga baka kung mabumburo Roger kag sayok mo taga bigdigla kag sakit deti presyo ti tabako ta talagang nalaka. Agmamayo ka kung agmamayo ka latan, Apo Damber. Una po Bumburo Roger ta ay po te kuna kon uray kung nalaka ti produkto mi nga tabako Bumburo Roger tano overproduction kano no adalakat ko madete aggatang ng apo kasla digite buyer pa apo Bumburo Roger agmamayo da nga aggatang kaputa dete kasla siguro handamot ket nga gatangon kumate no wonten mabalinte produkto mi nga nalaka kaya damat ti makatulong ang te ko namon awam met napintas nga presyo iso nga jakam mo no ape nga hangan na kasla di tawo ni tay nga naglabas nga pag ginagawan dat tabako Bumburo Roger tatawan nagkrigat ti aglako pahirapan ti aglako uray ko manalaka no dagdatang te produkto mi na kami met ko Bumburo Roger. So nga so nga iti before nga pamulat tabako ti gobyerno agad nakado di pinangalukoy tagayam arig na nasubraanan kaditat nga nagmulat tabako. But anyway, DJ ti may sa problema yung tatang nagmulay ti tabako kadito tata Apo De La Cruz. Awan ti plano yung sir nga dulugman kas may sa kadigiti coordinator iti Region 1 especially probinsya de Ilocos Norte tapno nanay nga dumadon iti tulong ti gobyerno kadigiti local farmers tayo Apo De La Cruz. Actually Bumburo Roger the meeting mi J Region 1 San Fernando tono April 16 so nga digiti to man amin nga aro nga ing ti Manalo ng Bumburo Roger kang ron an ti tabako ket adda nga inakto man idanon tapno iti kasta dumanon iti ngato marso diti idanon mi ibabag iti pick up tapno iti kasta digit inahinti agtaltalong ket maibaga ken maikan ti action tapno iti kasta damot lang appropriate nga diti maipaay kada kami nga tulong Manalon kang ronaan na iti rice ken ti tabako Bumburo Roger tapno iti kasta ket adda digiti buses ti Manalon kas kanyak tapno digit ayuda nga maipaay kada kami nga nasaksak bay Bumburo Roger. Okay. Ti presyo nga Eric sir, manon, ay kititat ka dito yan. Although, kung nalpas si panagapit tayo, ay ti Ilocos Norte, itagda mga presyo kasi ti dumaanan, iti mamyanan, iti umabagatan, problema. Iti Ilocos Norte, Apo De La Cruz, kumusta?
naragsak dagiti agtaltalon ti rice nga nagmula Bombo Roger ta nanginang ata nagatang dangot pelat na laka digidi abono da iso nga naragsak da ta Bombo Roger ta ate nagmonitorak ijay Cagayan deti kumpadrek na supsuplayak ti goma Bombo Roger ket kunana kat ti bagnet da ijay Bombo Roger ket 2150 iso nga dikat nakaragsak ket diti Ilocos Norte Bombo Roger ket diti dingras ket ti karkulok nga adulang timula na taga diti part ti Medina Parado sa Lodares ken Root isudat nararagsak Bombo Roger. So diti San Marcelino ket basit ti nagrisen ta third crop mi ngamin corn ti ado although nanginamat latat corn iso nga naragsak ngam latamot kadeti nga season Bombo Roger. Alasapay sir ta deti ket malampasan tayo malampasan tayo mo dito sitwasyon. Anyway, malaksit sir na dakit mo ibalaka digiti pada nga manalo digiti listeners viewers ka digiti tao gondaway tamno ti kasi santa nga maupay nga agmula iti especially iti pagay. Go ahead sir Damber. Ang kadigiti padak nga manalo ti intero nga Ilocos Norte. Ang kay maawanan tinamnam agmula tayo latta loko hindi digiti masakupan tayo nga ilideran tayo tapno hindi kastagat makatulong tayo ta amukan budget nga kideti mamatek launay kunak kumata ang ngumina ta ti produkto tayo ta ti punton gapuna kat tayo mot bayban ti leader ti pagilya tayo Pilipinas yung ni Apo Bongbong Marcos ket amok nga digidjay inahintay nga taltalon ket dumandanon mot kanya na isungahan kay anyo nam apokbukawon tinamnama tayo agmula tayo latatap no ikasta may paay kidigiti padatay nga individual iti pagilyan tayo Pilipinas Ilocos Norte kastapay Bombo Roger digiti padak nga manalon kideti nga kwa yaro nga inyo mat deti kuna tayo ngamin nga panagrap Bombo Roger kat adda inaramid ko nga nagnunungnungan mi nga manalon being their president in bagak nga tilaeng maiyan natop nga panagsingir digiti kung kontrata ti panagrap Bombo Roger kat hanggang 1.5 lang tapnon iti kastakat makatulong. Tanawas nga naglabsing da bungka DJ Bombo Roger kat adda maiyan natop nga sanksyon umunang open sana kat 1.5 2.5 ken 3.5 ang DJ individual nga naglabsing nga mangingato ki DJ nga nagnunungnungan mi iti San Hera Bombo Roger kat hanto nga makaala iti tanom na ki DJ me ko upat Bombo Roger. Tapnon iti kasta DJ man basit nga wagas nga makatulong kami iti farmer. Maipaay kanya da Bombo Roger. Okay. Nung sikit na sa no hanyo nga kasi suta ko nam sir kasi dadadigiti na duma nga panginanda iti panagpakontrat o iti tandanda nga graop kadeta po De La Cruz so napagnunuman nyo 1.5 or 150 dapat no sumubran ijay nga mabayulit da ipakat yung matanda iti na pagnunuman nyo Apo Damber. When Bombo Roger iso ti wagas nga na panunutak na panunutan tinumuti biyang tapnon iti kastagat haan nga agsamantala digiti kun kontrata kada kami tati peket kayat da Bombo Roger kat nawan kan mabalin kumakat 130 ngam kunak siguro ang ante maipadeta kunak baka handa kayat idi lang ngamin last cropping Bombo Roger kat agal alat 1.30 1.14 so nga impasagad ko ti 1.50 impasagad mi kunak ta nagbubutusan mi lang Bombo Roger tapno iti kastanda mot unay nga bibi kunak ta baka kat dito pang inati krudo kunak ikwadamot nga nang inati gasolina pay isong inkwamit 1.50 Bombo Roger. Okay sir, once again maraming salamat mabuhay po kayo Mr. Damber de la Cruz sir. Kastamat king ka Bombo Roger ka Diyos ulit gina God bless us all to God be the glory. Okay, ayun na po ni Mr. Damber de la Cruz.